Оҕолорун күн ахсынньы 13 күнэ өрөбүл 10 чаас буолан эрэр. Күннээҕи аахпытын таһаара сылдьабыт буоҕуспунаах. Оҕом биэринэн бэйэтэ баран иһэр. Тоҕор сирин билэр. Хаамар сиимэр аҕай туттабыта. Мин эһиги кэнниттэн ситэһэр. Кыраайыс биэһин таттахха буһалаахта. Тумута үрдэ. Туман боҕо. Бары биһи ычча дьин олорбоппут, хотон үлэһиттэрэ. Күн аайы утуйан тура-тура саах тас да тас. Бу маннык хотон үлэһиттэрэ. Биир өрөбүлэ оһох. Тымныы уоллара дөссө киһи хамсыырыга үгээтиир тоҥумаҕара. Даа маннык көрү. Дэриэбинэҕэ туманна туман. Дьэ бу саах тоҕо иһирдьэ кэллибит. Олуһун тохтоото. Маладьыас, онно кини тонноҕуна киһи тылын истигэн буолар. Билэр, тугу үлэлиэхтээҕин. Билэн баран хаан тохтоҕуна баран үчүгэй хаамай күөх оту сиир, ону билэр. Билин тохтохпунан бэйэтэ барыаҕа хотонугар. Чэ итинник солонум. Тоҥуман, хотуман, хамсаа-имсээн иһин хотон үлэһиттэрэ кытаатын. Аргаата ис хатаалары аата-аата хаахтарын таһа-таһа сылдьар буоллахпыт дьата. Чэ бүттэ.